vote result confirm paikha norok nungmang khana je final result 24 Tripura motha tai BJP 4 only 4 osukse nge belakhin tong thola ja sin Tripura sorok tam ni kai tak next 2028 to Tripura ni siam job top sini je lai buma je age ku huijagai boibai sokolai jagai sikama oitlang jagmana sing taisa repeat khaiye man phinani chini bukhara onek tong thojak chini asumukumuk kham asu buye huye chini traditional dress hoite jotto kishu amrok shekhjak tongmani nung nukna miano je actress Bollywood ni Shilpa Madam Phaipuru bongni wanjek khoroksa binu Priya Das dang hamutam das je Tripura sorong ni dress sumoi traditional dress sumoi bono lam songmani gai aro samni sinimung kha bongni sinimung hanabla chini kono mungsa kerikya on bongni sing moga thancha power phunuk dikaro thancha power magan thancha ke cheng thangnai thiasang no chin Tripura sorong magan thalaisinai tai aro sing kono ederek setreng nalia tabuk je BJP tongnai rok Tripura motha sorry BJP je BJP khai tongnai rok borno lam sungmani sing lam soklainai tamni hingkai bormun churoni jora hamya Phaipuru jekunu thangmano amno sing nakaran nango borno lam sugoi sing tebo thanchani power phunuk laini haisi chin bagarani logi sing tebo himlainai sing mohaino nango asuk dini nasing phalimani ojorano eban sing maya lama kablayo mukti klayo chini script ni bagai sing kosto busuk serai rok lama kesarogo chini sinimung sinyani bagai busuk jala kosto khai birmano tongai watui satung lama asuklai top pose maya mono mas maya tamni ga bong wan sarok mang bongni ngkorok mang jotto je chief minister tabuk nini education ni nini home ni jotto siboni wan sarok mang thamia Tripura nang pesa manjina jamni bagni sing tabuk thancha ke phungnani motam thancha ke pura 28 to 28 langna sing chesta khalanya amno jotono hambai aske logiri khan rok buba garano angbo amni bagni buba garan bai kaisa comment kare di bas lagri di hambai jotono